Titjhere a tshwanetse a tsebe dikarolo tse 5 tsa ho bala. Ho bala ka phaposing re ka o etsa ka mokgwa o fapaneng. Sa pele, re ka balla bana dipale hodimo. Mona o bala pale, baithuti ba o mamela ha o bala pale. Ke rata ho bina efe kapa efe. La bona ke ane Lizo. La mona Lizo. Ke bane batho ke lebenkele mona. La bona? O tlo tla bina. A re utlweng pale ya rona Sheba nna le mamele ne le hlonono. Le mamela nna ke ka nako e nngwe Lizo o ne a binela batho ba tlileng bankeng. Ya bobedi ke ho bala ka kopanelo. Ha re bala ka kopanelo, hangata re sebedisa buka e kgolo moo re ballang baithuti pale ebe le bona ba tlatla ba e bala le rona. Ke lokise buka ya rona re kgone ho bona kaofela ke hlapa meno a ka borosolo le sesepa sa meno. Ka borosolo le ke batla o shebe ha o sa sheba o ke ke wa kgona ho bala. O ke ke wa bona hore modumo o ko batlang ke o feng ke kama moriri wa ka. Ya boraro yona ke ho bala ka dihlopha. Ha re bala ka dihlopha, baithuti ba bala padiso ya bona ebe o tlabe o ba hlophisitse ka dihlopha tsa bona tse itseng ho ya ka boemo ba bona ba ho bala ebe ba tla o balla seratswana seo ho tswa dipaleng tsa bona. Ke leboha ha re utlwe re thabile ke batla o nqalle hona mo ho bobedi ba kena a ke kaofela ntse re shebile ke re tsamaya kaofela ke ha re thabile re ntse re tsamaya kaofela ke re thabile o qala ho polelo e reng bobedi ba kena ke eo phamisa lentswe la hao ke itse re bala ke batle mo la tswa nna e bitse hantle akere e bitse hantle o tshelle ka yona e bitse hantle pheta hape mose go molatswana ke ya bone ke ho bala ka bobedi. Ha baithuti ba bala ka bobedi, mona bana ba bala ba dula ba le babedi ka phapusing kapa ngwana pele hae ebe ba bala pale e le nngwe ba le babedi. Ho bohlokwa hore mona o etse bonnete ba hore ba bale ntle le thuso kapa tshehetso ya titjhere ebe bona ba ipallang. Dihotetso a hlaba seboko a ntsha bana ba hae bana wa titjhere Ya bohlano yona ke ho bala ka boikemelo. Mona moithuti e mong le e mong o ipalla padiso ya hae a le mong e ka ba le ka nako eo bana ba bang ba etsang mesebetsi ya bona ka yona. Re ba le mokgwa o wa ho bontsha phokotso ya boikarabello bo iketsahallang butle-butle eo re reng ke gradual release. Mona re bontsha eng? Re batla ho bona wena mosuwetsana o etsa
ebe re bona o etsa le baithuti ba hao. Re qetelle ka ho bona baithuti bona ba iketsetsa ba le bang. Ebe he ke tlo tla go bontsha hore mesebetsi ena ya ho bala re etsa jwang ka phaposing. Re itse ya pele ke ha o balla hodimo. Mona o ka etsa ka nako ya ho mamela le ho bua. O ka nka buka e kgolo kapa pale e nngwe le nngwe la e ka ba buka e nyenyane fela ya padiso. Mona o ka nka buka ya hao o balla baithuti pale ebe ba mamela. Ha ba bale le wena o batla wena mosuetsana o bale baithuti ba mamele pale e o e balang. Ya bobedi he ke ha re ntse re bala ka kopanelo. Mona le teng nka nne ka sebedisa yona buka ena e kgolo. Ha re sebedisa buka ena e kgolo, wena o tlo tla o qala lekgetlo la pele titjhere o balla bana pale. Wa e bala pale lekgetlo la pele o ba balla yona. Ebe lekgetlo la bobedi baithuti ba bala le wena. Lekgetlo la boraro mohlomong kapa la bone o ka etsahala hore bana ba se ba tlwaetse mantswe ana ba se ba tseba ho a bala ebe ba tla ipalla ona. Wena o ntse o ba tshehetsa o ba thusa moo ba etsang diphoso teng. Ebe mosebetsi wa boraro ona ke ha re bala ka dihlopha. Mona wena o tla be sentse o hlophisitse bana ba hao ka dihlopha tse itseng ho ya ka boemo ba bona ba ho bala. Mohlala ha re bala dipadiso tsena ka phaposing. Padiso ena ya ka ke tla be sentse ke ifile sehlopha se itseng hobane ke ba hlophisitse ka hore na ba bala jwang. Baithuti ka nako ya ho bala ka dihlopha ke tla dula le bona mmeteng ebe ke mamela ngwane mong le mong ha bala ke a mo thusa. Ke kgona hore hape ke utlwe hore na o bala jwang, ke kgona hore ke mo thuse hape le ha ntse a bala. Ha re qeta he re ya mosebetsing wa ho bala o mong o latelang moo re reng ke ho bala ka bobedi. Mona baithuti ba nka padiso yona eo e sebedisitseng ka nako ya ho bala ka dihlopha. Ebe he ba dula ba le babedi ditafoleng tsa bona. Ba bala pale ena ba le babedi. Ho tla qala moithuti wa pele a bale seratswana se itseng, e mong o mo mametse ha ntse a bala. Ebe ho latela wa bobedi moithuti le yena a bale mo a balang teng le moithuti e mong a ntse a mo mametse jwalo. Mona he ha o ba tshehetse bana, ha o ba thusi ho hang. Bona ba ka nne ba thusana, ba ka nne ba tshehetsana ha ba bala. Ebe he mokgwa o qetela wa bohlano wa ho bala ke ho bala ka boikemelo. Haebaneng o sena dibuka tse ngata ka phaposing ya hao, o ka nna sebedisa yona padiso ena hape. Ebe moithuti mona o ipalla a le mong. Mona he ngwana e ka ba mohlomong ha ba etsa mosebetsi wa bona kapa ha qetile mosebetsi wa hae a ka nna nka buka ya hae a ipalla a le mong a thotse ka phaposing hobane moo re batla ba tlwaele ho bala ebile ba nne ba ikwetlisetse seo. Kapa haebaneng o na le dibuka tse ngata ka phaposing le khona ya hao ya ho bala, mona o ka nna tla hape baithuti ba ikgethela bona dibuka tse ba nahanang ba ka nne ba kgona ho di bala. Ebe ngwana o tla mona a ikgethele buka a e ratang a tla beng a ipalla yona. Ke yona he mesebetsi eo e re etsang ka phaposing ya ho thusa bana hore ba ikwetlisetse ho bala.